Öksürük, insan vücudunun ani bir tepkisi ve refleksidir. Günlük yaşamda ve klinik uygulamada çok yaygın bir semptomdur. Birçok kişi hayatı boyunca sürekli öksürük atakları geçirir. Evet, öksürüğü geçiren yöntemleri birazdan sizlere aktaracağız. Ama ondan önce öksürük neden olur? Bunun cevabına bakalım. Öksürük, vücudun balgam veya yabancı tahriş edici maddeleri boğazdan temizlemek için kullandığı bir reflekstir. Akciğerlerden havanın hızlı bir şekilde atılması şeklinde gerçekleşir. Toz, alerjen, kirlilik veya duman gibi tahriş edici ajanlar üst ve alt solunum yollarına girdiğinde beyne mesaj gönderen sinirleri uyarır ve merkezi sinir sistemi onların varlığından haberdar edilir. Uyarıyı alan beyin, göğüs ve karın kaslarına ilgili maddeyi uzaklaştırmaları için emir verir. Böylece kaslar kasılarak akciğerlerdeki havayı öksürük yoluyla ani bir şekilde dışarı atar. Ara sıra görülen öksürük normal ve sağlıklı bir durumdur. Fakat birkaç hafta boyunca devam eden veya renksiz veya kanlı balgamla birlikte görülen öksürük, tıbbi yardım gerektiren bir durumu göstermektedir. Bunun için mutlaka bir doktora görünün. Peki kronik öksürük nedenleri nelerdir? Tütün kullanımı hemen her zaman kronik solunum yolu problemleriyle ilişkisi olması nedeniyle kronik öksürük nedenleri arasında başta yer almaktadır. Aynı zamanda bu nedenle ortaya çıkan öksürüğün kendine has bir sesi bulunur. Kronik öksürüğe neden olabilen durumlardan bazıları şunlardır: sigara kullanımı, geniz akıntısı, solunum yollarını döşeyen mukoza tabakasında kuruluk, reflü hastalığı, astım, solunum yolu alerjileri, bazı ilaçlar, kistik fibrozis, koah, üst solunum yolu ve yutma kaslarının koordinasyonunu zayıflatan hastalıklar, tüberküloz, akciğer mantar enfeksiyonları, akciğer embolisi ve akciğer kanseri. Şimdi gelelim öksürüğü anında kesen, çok faydasını gösteren bitkisel yöntemlere. Öncelikle ilk karışımı sizlere aktarmak istiyorum. Bunu kendim denediğim için çok büyük faydasını gördüm. Bu karışımla başlamak istiyorum. Peki bu nedir? Öksürük için siyah turp ve bal. Siyah turpu iyice yıkayıp baş kısmını kapak gibi kesin. Alt kısmından da derin olmamak ve delmemek kaydıyla biraz kesin ve içini oyun. Turpun duvarlarını çok inceltmeyin. Turpu bir bardağın içerisine oturtun, içine kaliteli bir bal doldurun. Turpun üst kısmından kestiğiniz parçalarını kapak gibi kapatın ve bunu en az bir gece dışarıda bekletin. Bekledikçe turp kendi öz suyuyla birlikte bardağa akmaya başlayacak ve ertesi gün bardakta biriken sudan günde 2-3 kaşık içmeniz yeterli olacaktır. Öksürüğü kestiğine şahit olacaksınız. Bir başka yöntem ayva yaprağı veya tohumu. Öksürükten dolayı boğazınızda oluşan yanma hissini ayva çayıyla yok edebilirsiniz. Bunun için bir çay kaşığı kadar öğütülmüş ayva tohumunu bir fincan sıcak suda demleyin. Dilerseniz kuru ayva yaprağını da demleyebilirsiniz. Demledikten sonra çayı tüketin. Yemeklerden önce ve sonra tükettiğinizde çayın etkisini daha çok görebilirsiniz. Kış soğuklarında kuru ve balgamlı öksürüklerde iyileştirici çayınız ayva çayı olabilir. Bir başka yöntem ballı süt. Bal katarak içtiğiniz ılık süt öksürüğünüzü alır ve boğazınızı tamamen rahatlatır. Öksürük gıcığının gelmesini engeller. Ve İbrahim Saraçoğlu'ndan soğan kürü tarifi. Bunun için gerekli malzemelerimiz 1 adet sağlam soğan ve saf su. Öncelikle soğanın kabuklarını ayıklayın. Bir tencerenin içerisine su koyun ve kaynamaya başladıktan sonra kuru soğanı 4 parçaya bölerek suyun içerisine atın. 5 dakika kaynattıktan sonra soğan kürünüz hazır olacaktır. İbrahim Saraçoğlu'nun soğan kürünü hazırladıktan sonra ılık bir halde tüketmeniz önemli, öksürüğü kestiğini göreceksiniz. Bir başka yöntemimiz soğan, sarımsak ve süt karışımı. İlk duyduğunuzda size tuhaf gelebilir. Ancak sarımsağın doğal antibiyotik etkisi, soğanın öksürük, soğuk algınlığı, ateş ve boğaz ağrısını iyileştirici gücü doğal sütle birleşince muhteşem bir karışım oluyor. 3 küçük soğanla yarım baş sarımsağı küçük küçük doğrayın ve 1 litre süt içerisine katın. Karışımı içindekiler yumuşayana kadar kaynatın ve daha sonra süzün. Tadını iyileştirmek için bal kullanabilirsiniz. Kakule ve yeşil çay bir diğer yöntem.
Antioksidan bitki denildiğinde akla ilk gelen bitkilerden biri olan yeşil çay, öksürüğe çare olmak için gelmekte. Vücudu zararlı maddelerden arındırdığı gibi mikropları da anında yok eder. Pek çok enfeksiyon hastalığında etkisini gösteren yeşil çay, öksürükleri yok etmek için oldukça idealdir. Fincana biraz da kakule eklediğinde boğazınıza rahatsızlık veren tüm nedenleri ortadan kaldırabilirsiniz. Yüksek tansiyon hastalarının ölçülü tüketmesini tavsiye ediyoruz. Bir başka yöntem, zencefil, karabiber, limon, bal ve tarçın. Öksürüğe iyi gelen bitkiler İbrahim Saraçoğlu tarafından sıkça tavsiye edilmektedir. Tavsiye edilen bu bitkiler arasında zencefil, karabiber, limon, bal ve tarçın oldukça ilgi görmekte. Bir fincan sıcak suda buluşan bu 5 mucize anında boğazı yumuşatır. Öksürüğün boğaz yolunu tahriş etmesini önler. Soğuklardan etkilenenlere ve bağışıklık sistemini her mevsim güçlü tutmak isteyenlere tavsiye ediyoruz. Bir diğer yöntem ekinezya. Ekinezya bitkisinin ünü 1940 yılından günümüze kadar gelmiştir. Ağrı, yaralanma, böcek ısırması hatta yılan sokması tedavisinde bile kullanılmıştır. Günümüzde ise soğuk algınlığı, öksürük, sık sık tekrar eden idrar yolu enfeksiyonunda kullanılmaktadır. Öksürük krizlerini sonlandırmak ve solunum yolunuzu rahatlatmak için her sabah bir fincan ekinezya çayı sağlıklı bir seçimdir. Ihlamur. Asırlardır öksürüğün bitkisel tedavisi olarak bilinen ıhlamur, şu günlerde de değerini korumaya devam ediyor. Öksürük sesini duyan anneniz veya bir dostunuz elinde bir fincan ıhlamur çayıyla geliyorsa şifasına güvenip hemen içebilirsiniz. Ihlamur solunum yolu temizleyen, iltihapları yok eden ve ağrıyı kesen bir bitkidir. Öksürük tedavisinde ise günde 3 fincan içebilirsiniz. Ihlamur çayını içerken şeker veya tatlandırıcı ilave etmemelisiniz. Etkisini kaybetmesin diye demlendiği anda içmeniz önemli. Ve bir başka yöntemimiz meyan kökü. Meyan kökü özellikle de balgamlı öksürükleri tedavi etmede oldukça başarılı. Balgamın açılmasını ve vücudumuzdan atılmasını sağlar. İltihapları yok eden meyan kökünü tüketmek için bir fincan sıcak suyun içerisine bir çay kaşığı kurutulmuş meyan kökü demleyin. Meyan kökü çayıyla öksürüklerden kurtulmak için gün içerisinde 2 fincan içmeniz yeterli olacaktır. Evet, öksürüğü kesecek sizlere birçok yöntemden bahsettik. Neden birçok yöntem aktarıyoruz? Birçoğumuzun evinde farklı bitkiler olabilir. Bunların hepsinin öksürüğe oldukça faydaları vardır. Lütfen başkalarının da yararlanabilmesi için videomuzu beğenerek paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.